بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم بتقوى الله تعالى إياي أولا، وأحثكم على طاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀора кху тӀе хьала мел волчо ма-дарра, дуьххьара сайга а деш, иза АллахӀех кхерарца весет до-кх ас шуьга. Баккъала и АллахӀ Дела шех кхерчаьрций а, дика хилчаьрций цхьаьна ву-кх иза. Кхана догӀур долу къематде дуьзучу массарна хезна-кх вайна, баккъала шен чохь халонаш йолуш, баккхий баланаш болуш де ду-кх иза. АллахӀ Дала вайх къинхетам бина-кх, и Къуръан доссар бахьана долуш, иза къематденна вай кечам байтахьама. АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: يا أيها الناس اتقوا ربكم, хӀай нах, шу Делах кхерийла-кх, إن زلزلة الساعة شيء عظيم, баккъала и мохк бегабар де а, деза а, доккха а де ду-кх иза. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. ХӀора и бер дузош мел хилла йолу зуда, и бер пусар а доцуш, и тесна карор ю боху АллахӀ Дала вайна. وتضع كل ذات حمل حملها, иштта а доьзалхочух мел хилла йолу зуда а, и шайн доьзалхо шайн хан тӀекхачалехь вахавелла ву-кх цо. وترى الناس سكارى, нах а бехна карор бу-кх, وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Делахь бехна бац-кх уьш, АллахӀан Ӏазап ду-кх чӀогӀа. И кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала дерриге халкъ а хьагулдийр долуш ду-кх, вон Ӏамал йинчуьнца цо йина йолу Ӏамале хьаьжжина бекхам а беш, дика Ӏамал йинчуьнца диканца бекхам а беш. Иза дийнахь пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала иза халкъана малх тӀебалор болуш бу-кх, 1 мийла йиссалц, ай, 1-2 километр герга ю-кх иза. Адамаш хуьр ду-кх шен Ӏамалшка хьаьжжина хьацӀарш чохь. Цхьаберш кога тӀера хьокх тӀе кхаччалц хьацӀарш чохь берш хуьр бу-кх цигахь, цхьаберш гола тӀе кхаччалц хьацӀарш чохь берш а хуьр бу-кх, иштта дерриге дегӀ а и ша бух баханарш а хуьр бу-кх уьш. Дала лардойла вай церах. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иза халчу денахь АллахӀ Дала цхьа а ӀиндагӀ доцуш, и АллахӀан ӀиндагӀ бухахь валор волуш ворхӀ стаг ву-кх. Уьш бара-кх вайн тахана кху хьехамехь хьахабан лиънарш. Дуьххьарлерниг ву-кх церах ал-имамул Ӏадил, нийсо еш хилла волу имам ву-кх иза. الذي يحكم بين الناس بالحق, нахана юкъахь нийсо еш, шен хьакъаш дӀалуш а, ولا يتبع الهوى, шен дегӀан лаамаш тӀаьхьавоьллуш а воцуш. АллахӀ Дала боху-кх: وأقسطوا, аша нийсо йойла-кх, إن الله يحب المقسطين, баккъала и АллахӀ Дела нийсо еш берш безаш ма ву. ШолгӀа стаг ву-кх شاب نشأ في عبادة الله, жима къонах стаг ву-кх иза, ша жима волуш дуьйна иза АллахӀан Ӏибадат деш, цуьнан муьтӀахь хуьлуш, шайн самукъадолучу хенан чохь и шайн самукъадала вахьа а диллина, и хьалакхиъна бахьана долуш а, АллахӀ Дала иза ву кхана долчу къематдийнахь шен ӀиндагӀ бухахь валор верг. КхоалгӀа стаг ву-кх رجل قلبه معلق بالمساجد, шен дог кху маьждигашкахь хоттаделларг ву-кх иза. Ламаш деш хуьлийла, я Къуръан доьшуш хуьлийла, я Ӏилма Ӏамо вогӀуш хуьлийла-кх кху чу. Кху чуьра араваьллачул тӀаьхьа цхьанний хӀуманца самукъа ца долуш, дог паргӀат ца хуьлу-кх цуьнан, юха кху маьждиге веача бен деган синтем ца хуьлу-кх цуьнан. Иза ву-кх, уьш а бу-кх АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь шен ӀиндагӀ бухахь балор берш. ВоьалгӀа стаг ву-кх رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه. Ши бусалба ваша ву и шиъ, АллахӀан дуьхьа дукха везнарг, шаьш АллахӀан дуьхьа, шаьш вовшах кхетар и АллахӀан дуьхьа долуш, шаьш вовшах дӀакъастар а и АллахӀан дуьхьа долуш хила дерш бу-кх уьш. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь Иза АллахӀе дуьхьа дукхабезаш хилчарна нуьре хила йолу минбарш юкъа кечйина, пайхамарш а, шахӀидаш а царна хьоьгур болуш. Иштта кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة». Шен са карахь долчун ша дуй ма бу а, шу цхьа а ялсамане гӀур ма вац-кх, «حتى تؤمنوا», аша иман диллалц, «ولا تؤمنوا حتى تحابوا», аша иман а дуьллур ма дац-кх шу вовшийн деззалц. «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم», боху Делан Элчано. Ша цхьана хӀуманна тӀе нисдай шу, нагахь аша и леладахь, шу вовшийн дезар долуш. «أفشوا السلام بينكم», шайна юкъахь салам даржадойла аша. Ай, вай салам луш хилахь, вай вовшийн АллахӀан дуьхьа дукха а дезар ду-кх, вай вовшийн АллахӀан дуьхьа дукха дезаш хилахь, иман диллинчарах хир ду вай кхоччуш, вай кхоччуш иман диллинчарах хилахь, кхана долчу къематдийнахь ялсамане баханчарах хир ду-кх вай. Иштта пхоьалгӀа стаг ву-кх: «رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال». Хазачу куцехь йолуш зудчо шега хьарам некъ кховдийча а, баккъалла АллахӀах кхоьруш ву-кх ша аьлла юхаваьлларг ву-кх иза. Иза ву-кх АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь шен ӀиндагӀ бухахь валор верг. ХӀунда аьлча шен ницкъ кхочуш лаьтташехь, иза АллахӀах кхера а ваьлла, юхаваьлла дела. АллахӀ Дала боху-кх: «وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى». Кхана долчу къематдийнахь иза АллахӀна хьалха ша дӀахӀоттур вуй хууш, и АллахӀах кхера а велла, шен дегӀан лаамах юхатоьхнарг, «فإن الجنة هي المأوى», баккъалла цуьнан верза меттиг ялсамани ма ю аьлла. Иштта ялхолгӀа стаг ву-кх: «رجل تصدق بصدقة». СагӀа делла волу къонах стаг ву-кх иза. Ша сагӀа луш заман чохь, ша аьтту куьйгана луш долу сагӀа, ша аьрру куьйгана къайладаьхнарг ву-кх и. Ай, и бохург ду хьуна аьлча, Ӏеламнаха дуьйцу-кх, сел чӀогӀа цуьнан нийят хилар бахьана долуш, иза АллахӀе дуьхьа шайн ницкъ кхаьчча, шайн дегӀана а къайгӀур дара цо боху. Кхечу хьадисехь дийцина-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «صدقة السر تطفئ غضب الرب». КъайлахӀа делла долу сагӀа, и цо АллахӀе оьгӀазло йой хьуна. Иштта ворхӀалгӀа стаг ву-кх: «رجل ذكر الله خاليا وفاضت عيناه». Ша цхьаъ висинчу хенахь, ша цхьанна а гуш а воцуш, и АллахӀ Дела дага а ваийтина, иза АллахӀ дага а ваийтина, бӀаьргара хи даьлларг ву-кх иза. Иза ву кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала шен ӀиндагӀ бухахь валор верг. АллахӀ Дала боху: «إنما المؤمنون», и муъмин нах буьйцуш, уьш бу и муъмин нах, «الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم». АллахӀ Дела царна хьахавича, «وجلت قلوبهم», и дегнаш кхело-кх церан, «وإذا تليت عليهم آياته», царна аяташ ахь дешча, «زادتهم إيمانا», ийманехь совбуьйлу-кх уьш. «وعلى ربهم يتوكلون», тӀаккха и цхьана АллахӀана тӀе болх буьллу-кх цара. Иштта кхечу хьадисехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна: «عينان لا تمسهما النار». Ши бӀаьрг бу-кх жоьжахати тӀехь цкъа а хьакхалур боцуш. «عين بكت من خشية الله», иза АллахӀах кхера бахьана долуш бӀаьргара хи даьлларг ву, шолгӀаниг: «عين باتت تحرس في سبيل الله». Делан некъа тӀехь и дозанаш лардеш буьйса баьккхинарг бу-кх шолгӀаниг. Иштта и веза сийлахь волчу АллахӀе доьху аса кхана долчу къематдийнахь вай а иза ӀиндагӀ бухахь далочарех хилийтар. Диканиг хезначунах а, хезначунах пайда оьцучарех дойла вай. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.